Gay themei guayna ding kanaklou kan the, bam chu du khwang the ning e, dungc kailou dat pu tho. Na sei zingbangc khamhmei zingbangc khou hei, aniu kathai chamlou khang, aniu lu ni swan saengna swan nina bammei tuang chwn ganv se nai kum the, khwang 11 phou program hylou bam the ni. Thuan thu zip thau ni zip thau zi tan o, ngai luai thena liau bam tu luai the, na ngai ni pung the ni ning the. Kummei tiki kaganv hei ngammei kam laduimeina guay sen khang ni sw di kho na ning the. Emmanuel, Ravguangc aniu pang khou bammei twmei hei, kabangbi nungc tw rui aniu sa guangmei hei, nangniw ta thuaklou khang, gulou khang, nangniw pang khou bamlou khang, Ravguangc guang puni de. Ravguangc khou rui nangniw pang khou guang bam khang thina, kazanc kiu sinina, nangniw pang khou bammei Ravguangc twna Emmanuel twna kaw kan the. Prediction swlou the. Nangniw khang, nangniw khang, nangniw khang tw pi la rana sa tuang de ta. Ravguangc khang sw pi tuang taanv khou tei kazauh mak khe. Ni, Poubauhmei Jisu Khrista guang dat the. Kamei guang ni pi lam khou kapui sw nimei Mary khou sa pi la, kapu sw nimei Joseph khou sa pi la, ngana na pou puanc pun the. Kazanc Jisu twna phuak puni, kalam kiu thu kamei ruina katuang maansei nunc ta gulou puni the, kaniw paap khou rui gulou puni the. Thow tha, benefactor meic ram la sana, kanamei laa kanmei Christmas pary khou kanamei gaengmei suaihiam laa kanmei ti thow thow tha. Poubauhmei Ravguangc kamei thu, Saipi Ganvguang Lilu khou sa bam kumna, Saipi Ganvguang Lilu dai, galouna galouna revival lu kum di da ni, galouna galouna tingkauh ram guay galouna, tingkauh ram gay galouna ni, tingkauh ram guay galouna ni thay mak khe ni. Ryanra ryanriumei khang khang na guang tuang de. Kai khou si puanclou mak ge, guay kai thangc puan tuang di tu e. Kathaek tei sa di khou, kai khou si hamh e, ginbang kai, gin kai khou si hamh e, guay kai thangc di tu e. Kakai khou si puanclou mak khe na, ginram thangc puanclou tuang di na mei si, simei the la kiak sai tha. Hei kiu si ram makna, guay kai thangc. Guay kai kiu sina swloumei guay kai ram e, maansei rui taloupui guay kai ram e. Kamei rui damcloumei khoulang khou tini, khoulang khoulang khou guay nruayna guay, te, guay kai ti sw rap tina nuna. Karana rui damcloumei kai khou guang tuang de. Kamei rui damcloumei Meri bung khou guang tuang de Poubauhmei ha. Ryanramei, khiu sangmei, lungcsimei, kai nganvmei thangc tei kai tang lana. Nazarethmei Jisu twmei zanc hei, Nazareth khou lungclou e twna the, kazanc kaba tei ni. Kummei ki Nazareth twmei kaba khou thu tabui twna sui dat ba khou, Puiluan twmei hei tabui kaba khou rui pat tuang tha rammei zanc hei, ndai guay sa thay pung e. Ai thu thaylou mak ding the. Kailuangc zanc hei, Nazareth twna sa bammei kailuangc zanc hei, tabui kaba, mei kaba thukmei khat naimei khou tabui zaeng cho tiki aniu ta guloumei pu ta tei Nazarethmei Jisu twna sa tuang. Mei ram khou tei kamei daic thau e twpui tuang na hamh makna, mi kaba khat naina ni. Kalam kiu thu, Matthew khou aniu pa bei ganv khou, Jisu ta puanclou the, Herod rui swluai khang phu the, Egypt thangc kai tat tho twna Joseph mang khou baanchara tw rui dinclou dat tina, Egypt thangc phungc kai tat the. Egypt thangc kai lana bam bammei ta khou tei Herod meic sipouc tei theic kan the. Theic kan the twna chu thina ngalanc guang dat di kho, Kanan kandih thangc guang dat di kho na, tatpui chaeng khou Juda guang tangc dat di bi ganv khou Bethlehem khou kakai kandih thina, kakai luangc thina, Nazareth tei thu kapui rammei na, ni, kapu Joseph ram hei Bethlehem thina, kakai kaikhwang tei guang David kaikhwangmei tina, David lungc guangmei kaidai hei Bethlehem khou rui lungc patmei kai tina, kakai ram the Bethlehem hei. Mi khou tei lungc dat khang ngalanc guang khang tu e tiki, meic sipouc Herod khou thu theic ka tiki, kana Archelaus twmei pu, kapu luimei meic sipouc khat guang tu lin bam dat ti tui twna chu thina, Tat tuang ta khou khou the kapui ram thangc ta dat kham rui khou Nazareth thangc guang lung e na thina. Ni, hei zaeng khou rui kata Nazarethmei twna kaw the. Matthew chapter 2 khou tei sa tuang. Tiki mei Nazareth twna kawmei kiu ruina rey nung Bible khou dinc kasuakloumei tei, kata Nazarethmei twna kaw puni na dinc kasuakloumei tei guang thungc the twna sa tuang. Old Testament khou mei kumcna ku predict swloumei Bible reference nai bana scholar guay phu kai kai phu gang gang bam tuang the. Liuchang bung khou ruina phungc patna kata puanc puni samei tu Isaiah 7 tuang 14 khou hylou the, reference nai thina. Kata Nazarethmei tw kaw puni twna samei Bible prediction bam tu Bible khou direct hyloumei phu tow mak khe si. Tabui thangc rui guangmei Bible reference tha e twna phu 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 lana, kaganv tingsaeng sina scholar nunc ruina kakhanhmei hei, Samson kumcna, Samson ta kapi kasam tiap nuhmei twna latryan swloupui tuang naina, mi latryan zanc tei Nazir twna kaw tuang, Hebrewmei lat khou. Kum timei thu latryan swloumei na the twna Jisu ti hei Nazarethmei Jisu twna kaw bam tuang khwang the twna ning bam tuang the. Kum bam khou kiu, Ryan twmei pu akhat, ai PhD cham bam ganv khou, aniu khang class laalou khang guang e, Bangalore thangc. Meipu kiu Israel kandih khou tour ta bam tuang, Holy Land khou tour ta bam tuang. Tatna guangmei khou hei, Nazareth ta nimei tuang chaeng khaek tangc bu kang khou signboard khou, Way to Nazareth tei hylou bam tuang, English khou. Kabangc khou tei Hebrew lat khou, Derek El Natsir, Nazareth tei hylou bam tuang ni. Nazareth ta nimei chaeng the tw. Mei lat hylou bammei latkaeng kiu, Nazareth twmei latkaeng tuang root form kabangbi ha, Natsir twna hyloumei zauc tiki, mei latkaeng hei thu thingsi ta sa tuang de twna Hebrew scholar na hei pu ha. Mei latkaeng Nazarethmei tuang ramzan nai, namzan hei Hebrew lat khou hyloumei ta kamei how rap tw bu khou, Nazareth twmei namzan hei katuang root meaning thu thingsi nam tw pilat di ke twmei kate how pat thina. Kamei tat ni chaeng ti tat mak khana Jerusalem khou han guang dat lana, library khou gu lana research sw tina mei. Kapammei scholar baihmei nunc khou kakhi the, Nazareth nam tei hei, Nazareth twmei zanc tuang spelling hei, NAZ hy makna, NATS twna, Natsir tw pakha ni, NAT, Nat, SER, Natser tw pakha. Heikummei spelling baina hymei nai bo twna scholar baihmei kapammei nunc khou kakhi the. 1000 something something kan khou hyloumei latrik akhat nai e. Mei latrik khou tei Nazareth zanc tuang spelling lam khou, aram piluanmei tau khou piluan kailuangc tuang spelling kanei nai hylou bam de ni. Nsa khou LUAN H hylou bammei nai, nsa khou rui H makmei nai bam the tau khou ni. Spelling kanei nai ning e. Hei ti kumna Nazareth twmei zanc tuang spelling nina bai baina nai bo na kakhina phu kai rap tw tiki nai the. Reykan khou Nazareth NAZ hy bammei ha, reykan khou thu NATSER, Natser, mei tang khou E ha, TH lou dana Natseret twna spelling ti hy bam khou nina. Mei spelling ti kalaymei ti nai rau tu mei kaba pat thina tau tho. Ni, thingsi kailuangc e. Mei thingsi tw bammei kailuangc khou, kum khou rui pat tuang twna katuang root cause tei phu dat bu kang khou tradition pari kha khou nai khwan e. Israelmei guay Babylon thangc, Nebuchadnezzar daeng thangc bang sw khang nim tat tina kai tat lana, ngalanc guang dat pi ganv khou hei Israelmei kaikhwang guay maanna si chai ngam bam nung the. Kaikhwang gaanvsaekc khe kakai kakuak ngamna ni, kabam kazi thay dat makna sei nganvna Israelmei kaikhwang 12mei tin tang mak he. Aniu chana punamei sa ra khou ni, Churachandpur biang bammei nunc hei, maan kamei tribe tei thena, Israel thangc gu lana rihmei swna tabui swna settle swna bammei naina ni, Mizoram thangmei nunc bammei nai. Heikumna guang ta pi ganv khou tei, Juda kaikhwang khou ruina, kakai chana riang akhat, kakhut liklik sina, chana liklik sina, kaduai khat nai cho. Mi kummei duai khat hei, akai thu, thingsi kaikhunc de. Jesi kiktat khou ruina, Jesi tuang thingmui khou ruina kasiang thau pat puni twna sa bammei kai ti de akai thu twna. Thingsi kaikhwang, thingsi kaikhwang na kakai kaw guang thu. Gaeng kai lik de, kamang gaengmei twna nai thau ta, nai patmei ti kumna. Mi kai hei, thingsi kaikhwangmei, thingsi, natsir kaikhwang, natsir kaimei, natsir kaimei. Kakai ti, akai khou ruina Messiah, thingsi, Jesi kiktatmei, Jesi khou ruina kasi baanc patmei khou akai khou rui pat tuang thena. Kakai hei, sa bam zai. Ki mi kai khou lungcsi tuang. Kakai chana baihmei guay pang khou ruina mi kai duai lang khou, tampi la nimei duai lang, thingsi kaikhwang tei bam lang khou, lungcsi chui tuang. Nang kai kummei khou ruina Messiah thow lungc guang bam ni chona. Kakai ta nuina, sana bam rap tina. Bam gay mak khina. Akai, meic how makpui bam thangc, meic lung makpui bam thangc, lawai maimei bam thangc, kandih kun kuai mai bam thangc, namdawna lungc now ta kandih khou twna. Kakai hei, Judia kandih kabang thangc, Jerusalem daeng thangc, bam bammei khou tei ruina, ui duh thangc ku lana, Galili ram tuang katin biak thangc, nai kailou biak thangc. Lawai bam thangc, rural bam thangc, namdaw lana kakai hei lungc thau tuang the ti sa tuang. Mi khou tei ruina thingsi rammei twna kaw lana, Nazareth nam phuak pat kan tuang the. Jisu ta Nazareth Jisu twna kawmei hei, Nazareth khou rui lungc thau tuang e ki katuang history tei zauc tei lungcsi lungcsangmei kaikhwang twpui zanc. Juda kaikhwangmei meic baihmei guay sw khang, tanv khang, syan dui nai khang, bauhmaina, tanmaina bammei kaikhwang kang tei rui nui nulou bammei zanc phungmei. Lulung khou Nazareth Jisu twmei zanc ha. Aniu chak pi kan khou. Heikumna chak pat pi tuang si nai the. Poubauhmei heikumna guangmei kiu. Aniu khang rui, kamei nunc khang rui, baihmei khang talou khang sin guang tuang de. Katuang benefit lamei, kathai lamei, thu akai liammei sin the. Ni. Dawlanei tingzin. Kailiammei kathai damei panty. Emmanuel guang lungcloumei paan khou ruina aniu panty hei transform swna kathanmei panty swna. Meic raanv ta galouna meic than swna lungcthau dana bammei tuang panty hei nina aniu khang, aniu panty khou pat nimei tuang pary. Simei gay makmei zauc simei tuang panty khou tei ruina, paap tuang panty khou tei ruina, corrupt swmei tuang panty khou tei ruina, khuay naimei tuang panty khou tei ruina, kagun kaga naimei panty, nthuihmei panty, suaihiam kathai nthaipui tuang panty khou aniu lungc ta khang, ai ni aniu khang. Seilau thuan, aniu rav kanmei. Nthuih thik thikmei Emmanuel guang puni di he. Aniu khang chamdaloumei tingkauh ram gay. Mi khou kui aniu lungc nimei, aniu laatow nimei tuang pumc ram gay. Lungc ni pi bam ni gay, aniu pumc hei ni gay, aniu lwncha ni gay, tii hymdailou tina. Ringcthau datmei tingkauh tuang pumc laatow tina. Heina ram makna aniu hei, mi tingkauh gaymei kandih khou kiu, aniu ni kalwn kacha gaymei swlana. Aniu tuang status nina, guang tu sammei, Jisu le guang tu sammei tuang ka khou tei, mi thaek khou tei kaliammei bam ni ma. Hei ni aniu khang. Aniu khang sin the Poubauhmei rui taloumei. Kisei zingbangc tuang kaliammei tuang kathai cham nimei thu. Akai liammei ruina. Tabui Poubauhmei zanc khou ruina. Talou nuh tuang. Hei zumei aniu gaymei laatow ki. Poubauhmei zanc khang ruina. Ai tabui tiipatlou nuh bo, ai tabui talou nuh bo. Poubauhmei zanc zaeng khou rui akandih gay khang. Poubauhmei zanc zaeng rui atuang leikai gay khang. Poubauhmei zanc zaeng rui akai chana puna, akai luang, akai saeng luang gay khang. Ai tabui swlou nuh bo, samei, kailiammei kakhan cham kho, twna the sa. Bible pa khou. Reyliang thukliangmei lat bam swna. Matthew chapter 28. Poubauhmei rui hei zu aniu khang talou tiki, akhailiapmei tabui sw nuh bo. Poubauhmei rui kadiloumei lat nai e. Matthew 28 tuang 16 khou tei pa kei khang the. Kumna ziap gaanv 11 tei Galili thangc tat the. Judas Iscariot thu thei kan tin thena ni, ziap gaanv 11 na di the. Matthias tei ni kapalou datmei hina, Paul tei ni kawloumei hina, tau thu gaanv 11 na di the. Baihbaihmei ziap guay ni nai ke, hei nunc kazauh makna Jisu rui kaw patloumei ziap reymei lang 11 Galili thangc tat the. Jisu rui kaniw ta, mi thangc tei tat ro twna saloumei chingbut thangc tei kaniw ku the. Kumna mi thangc tei kaniw kupui ganv khou, kaniw kata kalum the. Number one, Poubauhmei rui hei zu talou kanmei zaeng khang tw rui, aniu lung, aniu chwn, aniu panty hei Poubauhmei ta kalummei panty swna aniu lung nina the. Number one the mi. Kabangbi sw liangmei the. Kalummei twna samei hei aniu lat khou thu, tii o, kumlou o, kum talou o twmei hei Sunday lou thuan devotion ganv khou guangna neimei puat ta tei aniu kalum di kho tuang kaw rap, nei thau rap rap thena ni. Kaling thu kalummei twna samei khuk swn kai lana, niam kai lana, kaphay pam lana, ai thu ramh hamh mak ge, nang thu tanhmei, bauhmei, kaipouc e. Aniu hei kaphay pa bangc khou niam kai lana, katuang hymdaihmei, katuang ngammei, katuang pumtan, katuang ramthay, katuang ram hei, kamei swmei tuang, katuang gunc ga guay khang tw rui aniu admire swna, ningkauh lana, rigun lana, ningthuk lana, aniu panty hei mi khou tei absorb swna, zauna bammei, agunna bammei, thuanna bammei, mei ta tei kalummei ta kaw tuang the. Ntaw kan tuang kandih hei kungmei tuang kandih, ryanrapui tuang kandih, katuakpui kandih, distraction aniu ta zay mbiang khang, aniu tuang attention sw bai talou khang padik bammei kandih the. Heikumna bammei kandih khou hei, Poubauhmei ram gay tw ruina, Poubauhmei tuang ram dei tw ruina, Poubauhmei rui taloumei tuang taanv guay hei aniu makumhna mi tw rui aniu lungning captivate swna, aniu lungning ta duamna, aniu lungning khou bam padik bam mak ge tw thei, mbaanv tuang gay makmei puat ruina aniu lungning khou gut padik bam, padik nai the. Lai khou tei dui bun padik suilou bam e tw tei tingriu kai bam tina dui gut ta thuay mak khe. Mi ti kumna aniu lungning khou e Ravguangc lam khou, Ravguangc ta thuanmei, Ravguangc hymdaihmei ta makumhmei, Ravguangc rui taloumei guay khang tw rui thuanc kumei chwn rui padikna bam kan tw ti thei, simei tuang chwn, agay agipui tuang chwn, howtu howzangpui tuang chwn, nsu nraupui tuang chwn hei gut dat mak khang aniu lungning khou kabam nai tum thena, Poubauhmei ta kalumna bam khang, Poubauhmei ta thuanna bam khang kage thukmei the. Kaziap nunc guay ta kata how rap khou kalum the tu e. Tiki ganv sa thu lwm si the tu e. Akai liammei kum e ni, sa thu lwm si the. Lwm si dat khang mak khe. Jisu rui kaniw khou guangna sa e, ngamv guay abaanv khou tiilou the. Tingkauh thangc tuang ngamv ni, kandih khou tuang ta ngamv ni, all authority is given unto me, akhou silou the. Kabangbi thangc thow khou silou tuangmei tuang ngamv guay hei, maansei na Eve le Adam ta damclou reymei khou aniu rav bammei pary hei nsukloumei connection naimei sin de. Pa lana aniu lungning khou e kariang guay tei sui thay tui tha. Karapou nunc kasian sw pui ganv khou kabit thaymei puan riang thaymei rui sina kabit kum nunc Bible hei pa pui ganv khou kariang tei sui thayna sui tui tha. Sui keylou khang kalam na nai tuang the. Guang tu pui tuang ngamv sinpui la sa ra, Jisu maansei swna sa guang lana sa he, akhou ngamv sinlou the, na sa bammei hei. Kahu nungc, Eve le Adam ta damh pui ganv khou ngamv sinlou kapui tuang picture tei ngalanc guanglou tuang thina. Eve le Adam na sw maloumei tei Poubauhmei sei akhou sinlou dat the. Hei hei guang dat bam tuang the. Tat tho. Zaat kathuic khou ruina ziap kasiamh tho. Aniu taanc bam du ni tuang taanv the. Kaniw ta duiluplou o. Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc zanc khou kaniw ta duiluplou tho. Ai rui nangniw khou latdanv swna tiilou kanmei guay tei kaniw piu kandiu khang kaniw khou tei nchamlou ti tho. Kumna na zauclou, kin guay hei luai kan mak sa, ai nangniw lev bam cham puni. Emmanuel pary pat dat ti ni ha. Nsuklou dut tuang nimei guay. Mbaanv kandih khou nthuk liangmei thau akai liangmei taanc bam nimei kandih khou ziap kasiamhmei taanv, bumaengh khwanmei taanv. Missionary mpeyna diu patlou bam the arammei. Arammei rui thaulouna e na tat bammei evangelist nunc nai bam gay bam the. Baptize swna kaniw bam bam gay bam the. Ta bam gay bam the, thuanc ku e. Ravguangc rui taanv dai taloupui paan khou ruina arammei tuang tiipatloumei thai, kathai nthaina bam the, bumaengh khwan patna bam the. Revival lu rui suanmei kumna, swan zanc pi nungc ki thu, khwan patloumei bumaengh guay ruina aniu pi ruan khou gaanv chuang a swna bam gay pun the. Ravguangc rui tinailou pu hei, mi hei tiipat hei, nai hei na bam khang, aniu tuang thau daihmei Poubauhmei rui hei zu pary padeih ra kanmei khou tei, aniu khang rana, aniu khang rana, aniu khang rana nsei hei nkhamhmei khou aniu rui thuanc ku pui swna Poubauhmei khang, in return for what he has done, kamei talou kanmei guay khang tw rui tabui aniu swlou dat nuh cho twmei phu pui kang khou Poubauhmei rui thauloupui tuang taanv, bumaengh khwanpui tuang taanv nthukmei akhat thu nai the. Nthukmei khat thu nai the. Kummei ki aniu ta thau patloumei kandih hei gayrimei kandih ram mak khe. Agay agimei, swluai swtiatmei, katuak katitmei, zaat le zaat kakhou, aniu kaidaeng khou na sini na swna bammei, chana puna kuak kakhou, kaikhwang kaikhwang kakhou, baansin sinmei run rui sw bam pi lang khat, sarkar rui sw bam pi lang khat, mi tuang group tw rui sw bam pi lang khat, mi tuang faction tw rui sw bam pi lang khat, politically sa tini problem, economically sa tini problem, ethnically zaat khat le zaat khat kakhou sa tini problem, nationally jati khat, nation khat le nation khat sa tini problem. Mi khou sa mana Christian khou kai dat pui kang khou denomination khat le denomination khat, denomination khat na lung khou sina katuang katuang kalang kalang. Mi kummei Bible college khou tat pi lang, mi kummei Bible college khou tat pi lang. Ntumei rui pastor sw nuh pi lang, sw nuh mak pi lang. Ncham dat mak khe. Ncham makpui tuang di taanv sw dat nuh mak khe. Gaypui tuang phungc guang dat nuh mak khe. Heikumna bammei kandih di the. Mi guay ti hei nthiammeipu rui na khulai swna silana, aniu bumaengh khwanpui tuang taanv khou phay ta phay raplouna, kalan kaloupui tuang sw patlouna, phay suipui tuang sw patlouna, pha sw patlouna aniu hei taanv kungna bammei tuang kandih the. Heikumna bammei ruc khou hei, laina laithungc rui kazat kazat guang pui tuang, kandih tuang natural calamities kazat kazat guang pui tuang, duisaengmei dai rui, bangla rui sw katuak katitlouna tsunami guang tina, kabam kathuicna khou katuakna bammei tuang kandih, ramhlam guayna khou heikumna bammei kandih khou hei akai liammei ta thau patloupui tuang the. Akai liam ta thau patlou tuang the. Football game di ni, gaanv suina kanei football field khou ta, suina ruhna khat ruina kabiak khat, ruhna khat rui kabiak khat. Ronaldo party khat, Messi tuang party khat, kanei kapiang thiam thau pui kang khou, referee sina bammeipu, mazai khou pak bammeipu nai puni, line judge swna tat ta bammei thang biang di khat, thang biang khat ni, puan miwmei, puan piumei kaliammei ta ta bam puni. Mi kanei kakhou hei, gaanv khatna rui sina, gaanv khat kai ngam kadiu tho twmei nai dam mak khe, akai ngam khang, akai ngam khang twmei di thi sw bammei. Aniu ta gaychamv tuang taanv taanc o, Poubauhmei siamruai sw o ta ndiu patloumei kandih ha, neih khatpui tingmei khou sina nangniw khou ningmei khou swzauh thu sina tii pat nimei kandih ram khe. Aniu khang chance tii nimei kandih ra mak khe. Messi rui na ball laa tow rap. Chan ni thena phungc kaimei tei. Katuang chance tu gay hak tuang de tiki. Kabaanc rui si pana zamlouna penalty tuna sina red card tuna si out sw tu rui the mei goal tei tei tii chan lak ge tu sw tuang tina maansei nunc na ni. Heikum bammei kandih the aniu ta bammei kandih ha. Ravguangc rui aniu ta ndiuloumei tuang taanv hei taanv khang tat pat rapmei khou e, tii taanv mak khang, tabui tabui bam si tii taanv mak khang twna, tii taanv mak khang ta thing bammei kandih the, mi kandih ha. Mi mbaanv kandih le aniu kak khou sai tu tha. Referee tei le, referee sin bammeipu tei le, player kanei kum tuang the. Player tei tu nganv tanmei thina, allow mei mei thina. Referee tei tu senior pat thina, si karapou kai thina. Pak bammei cho di tu pak khiam tei lay tang na ngam mak khe. Thuangc khiam thau khou ti ti player pu tu rui ngam katuang di tha. Tiki Poubauhmei rui na khou twn sa bammei lat kaeng hei. All authority, Greek mei lat khou, exousia tw tu. Mi kaba kiu thu, pumtan na hamh makmei, rightful authority, ngam sinrap khou katuang swmeipu. Seitaan ni kangam naina, kapumtan naina sw bammei katuang hamhmei na. Kamei kaipouc the bammei ki kamei kaipouc sw ni pi thau rammei na. Asut lana kaipouc sw bam tuang di na. Kummei ki Poubauhmei rui na sa hei, akhou ngam tiilou the twna samei thu, kakaipouc ling khou, rightful swmei, kaipouc khou mi ngam hei nsinlou dat the, katuang authority ta. Kala dou player kanei, judge, referee sinpu kanei tei diang khiam thau di thu, player tei rui ngam puni na. Kalam thu referee sinpu tei thu karapou thina si ni. Player tei rui, referee tei tei diang thu diang pun kailou ngam pung e tiki thu, referee tei rui thu authority sin ti bi zaeng khou rui na red card tina mei player tei tei out sw nuh na. Khinamei the ha. Mbaanv kandihmei rui na pumtan nai nuh e tiki aniu biak thangc hei authority nai na. Rightful authority. Nkhamhpui tuang latzan nungc, Poubauhmei rui latzan swpui nungc, aniu biak kamei liang puni na. Aniu biak kamei ding puni na. Hei zaeng khou rui na, kaganv luai mak sa, ai nangniw le bam cham puni, Poubauhmei rui kadi tuang the. Mi luan khou ai aniu tuang scripture reader na pa kamei tuang Bible bam tei. Kaina zauc di kho. Luai zai pan the. Kaneimei Korinth 5 tuang. 18. Kaneimei Korinth 5 tuang. 18. 17 thangc rui pa di kho. Hei zaeng rui, thow puni Khrista khou bammei tei kamei tei damcthan datmei di the, damcthan datmei pary aniu rav tang the, karanv tei ta kan the, ramh guay kathan guang the. Mi guay hei verse 18 khou, mi guay hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Mi Ravguangc khou rui na, Khrista tuang through khou rui na, mi Khrista kiu nina, aniu ta gulou khang, karana kapanty tii patlouna, katloumeipu the, karana kapanty kat patna, tiiloumeipu Khrista tuang through khou rui na, Ravguangc ramh guayna tiiloumeipu tw rui na, aniu khou, mbaanv kandih ti hei Ravguangc khou zay guang dat khang, guat tisw datmei tuang ministry silou e. Guat tisw datmei tuang ministry kiu. Mbaanv kandih ta Ravguangc khou zay guang dat nimei tuang ministry kiu tabui cho pakan khou. Ziap kasiapna, baptize swna Poubauhmei rui tiiloumei guay dinc tana bammei tuang mission tuang taanv taanmei ha. Kumna Khrista khou mi Ravguangc tw rui na, mbaanv kandih ti kakhou zay guang khang, kaniw tuang khuay guay tei chaklou dat makna, mi mbaanv kandih ta zay guang datmei tuang guat tisw datmei tuang gaychamv tei aniu baanc khou sinlou the. Mi zaeng khou ruina, mi chamv kiu sinna, damcloumei Ravguangc ruina nangniw ta guat sw dat di kho twna sa e twna dinc ta nipui tuang gaychamv tuang lat hei tiilouna aniu ti hei kakhin swna, ambassador swna, Khrista khin swna aniu ta thouclou the. Mei Bible bam aniu pa kanmei khou nthukmei tuang latkaeng kanei, baihbaihmei ni nthuk de tiki, damcloumei, damc than datmei twmei tei le. Mi tw ruina aniu ta Genesis chapter 1 tei tiningtowlou dana, Genesis chapter 1 khou tei akaliammei ti tabui salou bo, king pat tho, gay pat tho, Ravguangc lwnluina nangniw ta damclou tuang the, kandih pum hei Ravguangc lwnluimei nsin tiilungc padik pat tho twna kadilou kanmei lat tei tiningtowlou dat the. Kumlana kaneimei khou nthukmei latkaeng akhat tabui bo tiki, ambassador swmei, dih khin swmei, kandih akhat tuang mei khin swna kandih akhat thangc bam tatmei. America ta nimei guay hei, Americamei tuang ambassador khou India khou pat bammei pu lena, kachu lena permission laa khang tina visa tang kau themei ti tei ni, US embassy khou ta lana, mei compound khou tei Delhi khou tei guang tei, America tuang gari number na India khou tuang number MNDL kummei za tei hylou makna, US tuang gari number na pana India khou thau bam tuang dina, mei boundary lungc khou tei America di the sak lana, kaniw lungc bam tuang dina, Americamei dih khin twmei khou, ambassador twmei khou. Mei tei kumna aniu tei hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang khin swna kandih kunkuay khou aniu gaychamv hei dincna tat khang, ziap kasiamh tat khang, kalwnluimei kasiamh tat khang aniu ta thouclou tuang the. Genesis chapter 1 tuang plan, Eve le Adam kanei ta damclou rap, kalwnluina damclou rap, king pat tho, nang nei kumhmei rana king pat padik lana kandih hei lungc padik tho twna samei ha, Ravguangc lwnluimei nsin bam padik pat khang kamei rui kasiamhlou tuang the. Idiam pi kuan tei akaliam ruina, dola nai tei sa khat tu kan the, ravkai kum tuang the, Ravguangc bampui bam kum tuang the, Ravguangc kamei kahak physically bam makna, kaphaan khang kiu kalwnluimei kamaeng ta tei lou lana, Ravguangc bammei bam the twna kasiamh thauloumei ravkai guay khou ravmaengc rana dualou bam tuang the, mei rammei ravkai guay khou tho. Idols, images ni ravmaengc rana nai bam tuang the ki. Ringhmei Ravguangc kamei rui thu, thingbut tawbut rui kasiamhmei Ravguangc hamh makmei, kathiu laa lamei maansei, kalwnluina damcloumei, ryanra akhaeng cham nuhmei, lungning bak bammei le kap kacham nuhmei, nkou nda bammei khang tiipatlou nuhmei, swnu naunianmei kai khou tarai talouna, baanv boulouna, kalumlou lana, sa swmlou nuhmei, neihla bammei kai khou neihla tatlou nchamlou nuhmei, taanv kage naina bammei kai khou guang lana taanv khalou nuhmei, heikumhpui maansei ta tei Ravguangc maengc khang swna, kachaek but ruina kasiamhlou bam sina kalung nuh makmei rav thu sa rina, gaeng mak kina, syan ting piphi si mak kina. Tiki akai liammei kumhmei Paul rui sa mak kang khou bak ruap nuhmei lai taniang layna kumhmei, mi kumhmei khou hei Khrista tuang hymdaihmei tuang gaychamv tei lou lana, mi kumhmei akai liammei khou ruina Ravguangc khin swna, Ravguangc maengc swna, Ravguangc tuang idol swna gaychamv hei phungc lana kandih kunkuay khou tat khang, kage naimei bam guay khou aniu hei Ravguangc khin swna, Ravguangc baanc swna, Ravguangc muang swna, Ravguangc tan swna, gaypi taanv taanv khang, gaypi lat sa khang, tiipat khang, nkhalou khang, mi hei aniu Poubauhmei khin swna tat khang, Emmanuel, Emmanuel, Poubauhmei aniu pang khou bam the twna samei kandihmei guay rui kumna thay ni. Aniu hei Ravguangc rui sw nipui tuang taanv, Ravguangc rui taanv nipui tuang taanv, Ravguangc rui lung, Ravguangc khou nai nipui tuang lungning tei aniu khou nai lana, taanc pat thau pui ganv khou, tiipat thau pui ganv khou, kandih hei kasiamh thau pui ganv khou, Ravguangc kazauhpui maansei nunc pang khou hei lungc bam ning e, mi nunc tuang kailuangmei khou nai ding e twmei kandihmei guay how thau khang, Ravguangc tu thu zauh le zauh how nuh mak khe sei hei tiki, Mi nunc ta howlou pw kan khou, mi ram khou talou pw kan khou, mi kai kaigay tei, mi kai kailuangc tei, mi kai kaikhunc tei, Ravguangc bammei kailuangc, Ravguangc bammei kaikhunc, Ravguangc bammei leikai di ding e twmei hei Emmanuel, Ravguangc nai bammei lulung hei phuamling kathuic ruina lungcdaw pat ni the. Ephesi chapter 3 tuang khamhmei verse khou, Ephesi chapter 3 tuang khamhmei verse. Paul ruina Ephesimei phuamling khang huayneylou lana, huayney mut kei ni khou katuang ravsuai mut kei ni khou kumna sa tuang the. Kum thina ntaw thu, aniu rui neymei akhatni kakhanhmei khang suang sini mbu ranvna, gay ranvna, liamphu liampha ranvna, talou ngammeipu, katuang ngamv, katuang pumtan, aniu khou tiiloumei tuang pumtan theilayna talou ngammeipu kakhou tei, Ravguangc tuang hymdaihmei phuamling khou hei, Jisu Khrista paan rui kin kin khang tingsaengzaeng nai bam kandi tho. Ravguangc hymdaihmei nai bi bam hei phuam kha khou, tabernacle khou, ravkai khou, Ravguangc bam pi twn tei Ravguangc hymdaihmei tei lianna bam khwanmei tei sei thu phuamling khou hei, church khou hei. Aniu tuang phuamling, lwmloumei, baptized member, Christian maansei, hei zu dungc padik bammei nam hei, hei zu dungc padik bammei church hei, heikum bammei phuamling hei, Ravguangc hym adih ndauhna, kandihmei baihmei guay ruina Ravguangc lun adih daina how patna, adih nthanna how patna, aniu lungc bam bo twna samei hei, aniu kakhat lana Ravguangc, Emmanuel Ravguangc aniu pang khou bam e samei hei, phuamling ruina, Christianmei nunc ruina, aniu ruina lungcdauh ni the. Aniu tuang taanv khou rui, aniu tuang latsa lu swan khou rui, aniu sa swan ramsin khou rui, mi how pat khang the. Ai sa dan thak bam tuang the, sa pian guang thina. Tiki aniu khou hei, mpeyna expensive swmei tuang program zat ta ni. Conference dai dai lang the, budget hei lakh tamru the tu the, lakh ringu the tu the, crore kaidun the tu the. Mi kummei tuang conference tuang pandal kasiammei khou stage langna sinna lakh pangu nting the tu the. Kathay thu khou tei, missionary tuang taanv khang, evangelist thou pat bammei khang, tingkum tuang budget thu lakh pangu tang mak khe, lakh nei si tang mak khe, lakh khat ching ringu si tang e, lakh khat ching chut. Kalam khou thu evangelist nunc tuang tulop pa ching ruh ruhna ti tina, ching ruh si ti tang na, ching tasatna ti tina, tingkum tuang budget lakh khat si tangmei ni. Conference zaeng ni, naina khou zaeng ni, thumna khou thu pandal lang khana, stage lang khana si lakh pangu ting ta katuak. Mei program khou tei attend sw khang guangmei maansei nunc guay tuang katuang church tuang expense si chak bang khou zu pat tha. Nam khat tuang maansei ruina tat thau bam kang khou ganv ringu rek charuk ganv phay khat youth nunc pang tei tat thau bam kang khou youth conference the tui the, women conference the tui the. Tingkum khumna, meicpui guay tei ramei tei, BYF guay tei conference fund khang the na syan taanv pi tuang, taanv pi tuang, taanv pi tuang, taanv pi tuang ding thila ni. Hei ti phuam di he. Individual kakhang kakhang kai dat bam the. Uniform khang meicpui guay phey suai khat khou kaman zu zu cho. Chingruhna tachat kum dai. Chingruhna kanai ni. Kummei ning the. O kummei a. Hiu. Kaluan hei zulou ti zu, zulou ti zu bam kum ning the. Hei tuang uniform nga ti thau bam kang khou. Kathaeng kathaeng thau mak khou, kaikhunc khou kai tangc rap timei tuang expense tu. Economically mpeyna expensive swmei tuang program zat Jubilee ram ngai tan rui san ni. Jubilee ngai khang, tingkum 50 tei Golden Jubilee the. Tingkum 75 tei Silver Jubilee the, kaliammei thay bam thu hei tina. Tingkum 10 tiki decadal celebration na sw di hei si. Na sa ramei khou tingkum 75 tei ning patlou mak khe na duak ta ka the chi chai si. Tingkum 40 tei Jubilee ngai nuhmei tuang Jubilee kum kummei nai puni bo na. Internet khou phu di ki ni. Golden ni hamh mak, diamond ni hamh mak, sapphire tw ni, emerald tw ni, tabui tabui tw ni, Jubilee na gay di tu. 45 khou ni sw nuhmei ni nai di hei. 60 khou sw nuhmei ni nai di hei. Ngai ni pu tuang kiu kumna. Taban, taban, taban syan tingna ngai bam gay tuang si kaliam. Jubilee sw khiam. Hei di the. Sinsw ngamlou rammei thu. Ki ai rui propose bam tu. Jubilee khou speaker khang kawlou nang e ti sa ra bam tu. Gay de Jubilee sw khou. Tiki zaeng ni nai ni thum swna kumna expensive sw biza sw makna. Ravguangc ta thuanc kumei tuang gay khammei tuang zaeng ni khat lungc khou ta kai lana. Syan baihmei guay ta. Ramh thiak khat khou piu khou. Kailuang chaeng kasiamh khou. Jubilee tuang memorial kai khang thena building swlouna. Tingkum khou piu guat, piu guatna bammei khang swa. Seikumna rammei Jubilee swna the twna. Nungba tuang Imphal. Bus tiipak puni Jubilee bus the twna. Meic baihmei kai rui na lupa 500 la tei aramhmei lupa 150 na laalou puni. Ravguangc zauzian chakna, Ravguangc rui tingkum 100 rammei ti tingkum 50 rammei ti tingkum 60 aramhmei khang taanv talou kanmei tuang, twmei tuang zat hei. Ravguangc aniu khou bamloumei tuang suaihiammei aniu kandihmei guay khang. Lungczan patpui tuang taanv za aniu mbuna taanc gut khang. Suaihiam laa towmei tuang suaihiam hei, luangliam kaina bammei tuang suaihiam za sw khang. Aniu thumei the. Suaihiam zu thaymei nunc hei. Tiipu hei, naipu hei, tiipu hei, naipu hei tw bammei nunc hei. Sa kam lat patna, tep tei lei pat lana, dui nzu zauc tiu. Padik pi kan khou, padik se nzu ti do. Kailiam bam sina, nang tuang sa kam ti thu khat sin cham da tuang khe. Padik ti kena nzu tana ni kai khou lou guangna dungclou rap ti thu. Nthuan thau ta phuam phuammei kailouna zang nunc nuh tuang phamei dui ta. Hapta khat tang e tha. Chakhaengna pualou tina, pidik, pidik, pidik tamei chakhaengna nai thau na the. Kanak ki ti pantam guangna ndiak kha sinsw du nuh mak khe mi dui ta. Tiki suaihiam dipuak kai khou nzuna luangc liam kai bammei dui tui, mi chakam tui, fresh sw tan. Liam ni liam kaina kandih chai tim ngamna ramhbuan thau gay khatni nai. Suaihiam nzumei tuang principle ti tu ni ha. Nzu liam kai tiu twna sa tu. Nzu liam kai tiu. Liam kai kan e twna nang tuang chakam ti tu ncham da zan tum khe. Nang tuang chakam khou tei kathan, kathan, kathan kai bam timei thu. Fresh swmei suaihiam tei nang laa tow tan tan, laa tow tan tan, laa tow tan tan. Ei padik thei nuh thei twna kai guang kamlou ra twmei dui ti khui ra, zang da nuh mak ra. Niw kasei ganv khang na dina. Poubauhmei, aniu khang guangloumei tuang suaihiam hei. Emmanuel, Ravguangc, Ravguangc aniu pang khou bam e twna sa bammei hei aniu rui lungclian pat da nin the. Aniu rui lungclian pat da nin the. Ravguangc rui aniu tei hei kakhin khang, katuang instrument swna kaphay kabaanc kumcna aniu ta piu dat ni tw tuang di the sei ha. Tiki Ravguangc baanc swmei kaliam hei paralyze sw ngamna, kataanv tat makna bammei bera di the. Taanchuina bammei phuamling the aramei, taanchui ranvna bam khou. Ravguangc khang tiipat khang, talou khang, nrau rui khou, Ravguangc zanc khang ruina, ganv khat khang gaymei, talou kanmei, ganv ban tiilou kanmei, syandui tiipatlou kanmei, ngai syanthaeng tiiruaklou kanmei. Evangelist khang tiipatlou kanmei. Maan dat mak khe, maan dat mak khe. Ravguangc zanc zaeng khang rui e twna ravkai chaeng talou kan khou maan dat mak khe. Ravguangc aniu pang khou bammei tuang ram gay tei aniu ruina sei thu lungcdauh pat ni the. Mi hei kadilouna, luaimei sw kan ni the, Ravguangc rui meic guayna khou suaihiam tiilou bi paan khou ruina, Happy New Year kathan guang ba khou ni gay ranvmei tingkum, suaihiam gay ranvmei tingkum arammei sw puni tho. Mi tingkummei thu kumna luai zai kan ni the. Neihlamei lungc ariumei kai, suaihiam sing phu bi kan khou azu nai bammei kai nai kan e. Asmei tingkum hei tat zai kan ti gay ni tiki akai khang mu twna sa bammei nai bam nuh e, kandih khou lung ba zaeng khou ra tiki. Guang nimei tingkummei thu, gay ranvmei tingkum arammei khang sw puni tho. Ravguangc rui suaihiamloumei paan rui kahymdaihna lungc bammei kailuangc sw puni the twmei lung gay the. Jisu hymdaih sw kan ni tho.